Alum bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah tơlơi ră ruai kơ tơlơi Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông. Yua anŭn met wa ah, mông anai kâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, ih lăng rup màn hình anai lĕ, yua dah camera anai lĕ ñu pơiă đĭ ayŏng adơi ƀôn sang, ñu hmâo ñĕp ñĕp dua gah anai. Ñu pơiă đơi sui laih ka hmâo plih ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng yơr lĕ ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Ƀu hmâo bruă hơget ôh, hmâo đuaĭ đač, tơdah ta ƀu hmâo, ƀu ngă. Anŭn kơ tơlơi tŭng klum tơlơi hơdip lŏn ala anai abih bang ta khŏm ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơčưm akŏ kơ mơi kiăng pơđung tơlơi yơr lĕ ră ruai anai lĕ yua lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ană mơnuih tơdeh, phung djuai, huĭ kơ kơnap, huĭ kơ dleh, huĭ kơ pa, huĭ kơ ngă hlŭn. Anŭn tơlơi tŭm tơlơi anai lĕ huĭ kơ djai, tŭm tơlơi anai kâo kiăng tlaih čun brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang met wa khŏm dŏ, ană plơi pla ta dŏ anih ta jĕ, wơ̆t ta dŏ anih lŏn čar ta pơngư. Brơi ta thâo. Anŭn tơlơi anai lĕ lu mơnuih nao hăng tơlơi đuaĭ kơdŏp huĭ kơ tơlơi djai. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi djai ñu thâo đuaĭ kơdŏp mơ̆ng ñu mơ̆. Hrơi djai lĕ djai yơh. Lu mơnuih huĭ kơ tơlơi dleh. Samơ̆ tơlơi dleh thâo đuaĭ kơdŏp mơ̆ng ñu mơ̆. Ăt thâo đuaĭ dleh, ăt thâo dŏ dleh mơ̆. Yua anŭn tơlơi tal mơdĕč sa kơ mơi kiăng pơđung tơlơi yơr lĕ ră ruai. Hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi kiăng čuh lum kơ ană ƀôn sang čang čai. Ta hơdip lŏn ala ta khŏm ngă. Anŭn lu mơnuih tơña kơ mơi hiư̆m pă gih dŏ ƀing gih huĭ arăng djai. Huĭ arăng mă pơdjai gih. Yua dah ƀing gih dŏ kơčưh. Anih Thái Lan đuaĭ kơdŏp đôč kơ ƀing ih ka hmâo tơlơi rơngai ôh ñu lĕ. Gih ƀu huĭ hă arăng djai gih. Anŭn anai kơ mơi kiăng lĕ, kơ mơi pơdah kơ lĕ ră ruai kơ tơ ñu hăng tơlơi tơña. Abih bang ta ƀu hmâo pô hlơi lĕ ƀu huĭ kơ djai. Huĭ sa đôč. Samơ̆ tơlơi djai lĕ hiư̆m pă. Djai đuaĭ đač hă, ƀôdah ta djai hmâo yua kơ hmâo bruă. Bruă lŏn čar. Anŭn ih ƀuh laih, ayŏng adơi ƀôn sang ta. Khă dah ñu prŏng kơ bruă prŏng, khă dah ñu rơgơi, khă dah ñu mdrŏng sah tơ mơ̆. Mdrŏng sah tơ mơ̆. Ăt dŏ, ăt djai djai mơ̆. Djai kơ tui yua. Anŭn rơnŭk ta anai tơlơi wơ̆t kơ tơlơi đaŏ lu arăng lĕ kâo huĭ djai, kâo lĕ tơlơi djai anai kâo ƀu thâo huĭ lĕ mơ̆n, yua kơ thâo huĭ, kâo thâo tơlơi djai ñu dŏ ƀơi kâo laih. Yua kơ kâo hơdip ƀơi lŏn, kơ kâo tui ngă, kâo ngă yơh. Dah ñu pơdjai kâo, kâo lĕ. Tơdah kơnuk kơna Yuan ñu mă pơdjai kâo. Kâo djai hlâo tơdơi ñu djai mơ̆. Anŭn abih bang bruă ñu pơdjai ta kơ tui yua kơ ñu. Ñu pơdjai ta ñu mơak ñu lĕ. Samơ̆ tơdơi ñu nao, ăt djai mơ̆. Ñu djai ñu kiăng ƀơi tlôn dơ̆ng kơ ta. Ñu djai tơdơi kơ ta dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi tơnap, ih huĭ tơnap, kâo lĕ tơlơi huĭ tơnap, ră anai kâo tơnap laih. Pơ ih huĭ hlŭn, kâo lĕ hlŭn ră anai ta ngă hlŭn laih. Anŭn anai čang čai kâo hơdip lŏn ala kơ kâo tui ngă, kơ kâo mơi pơdah, mơi pơdah abih bang ngă abih bang. Ƀu djơ̆ mơi dŏ Việt Nam ôh mơi ngă. Ƀu djơ̆ dŏ pơ Thái mơi ngă, dŏ pơ Mi mơi ngă, mơi ngă abih bang yua dŏ Việt Nam ih ƀu dưi ngă, ih mơ̆n hiăp tui hơmơi đĭ pơhiăp anai. Yuan ñu nao mă nao krư̆ hĭ thâo mă ngă. Ñu nao krư̆ ih mơ̆ng sang hĭ thâo ngă. Anŭn anai ih kiăng ngă bruă đĭ čar ƀôn sang Đêga. Ih tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih anŭn. Ih thâo yơh. Kơ tơlơi ră ruai, tơlơi ngă, tơlơi mơđung, tơlơi yơr lĕ, ră ruai, kơ tơlơi soh sat Yuan anŭn. Ih khŏm tơbiă đuaĭ mơ̆ng anŭn. Ƀu hmâo tŭ ih kiăng ngă hma, ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆. Anai yơh, ƀôn sang yơh, ai weh. Ngă ƀôn sang kar kaĭ lăm mơ̆. Tơlơi ngă mơđung, tơlơi ră ruai anai, kơ tơlơi Jrai New Free anai. Anŭn yơh mơi mơđung lĕ mơdah kiăng ră ruai kơ ƀôn sang Đêga, brơi ta thâo krăn kơ lŏn čar, brơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi tơ jing. Anăm ngă ôh tơ djai sĕ pui mơnŭ tơkuih prŏ. Yua dah đa lĕ ană mơnuih brơi kơ tơlơi tŭm klum ta khŏm ngă, khŏm pơdah. Bruă ta čang, bruă ta kwưh, bruă ta ngă kơ tơlơi lŏn čar. Yua anŭn tơlơi tŭm klum ră anai kơ abih bang bruă hơdră. Kơđi čar lĕ ƀu hmâo đuaĭ đač ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn yơh ră anai. Hlơi khĭn, hlơi mơdơ̆ng, anăm huĭ kơ tơlơi djai ôh. Yua dah tơlơi djai lĕ rĭm ta hmâo wơ̆t čơđai mơ̆ng dŏ mơ̆ng kian mĭ hmâo tơlơi djai laih. Anŭn ta ngă bruă, ta lĕ ngă bruă kơ ană tring ƀôn sang ta pô, mrô sa ta khăp kơ ta pô lŏ. Hiư̆m ta khăp ta pô, ta khăp ta pô. Đah bơnai ñu yua, rah ƀôk, phơ̆n lŏm ta pač ƀôk ngă hiam. Pơ ta đah kơi, ta khăp ta pô hiư̆m pă, pă ta nao pă dŏ ta lăng krưh, ƀôdah čŏt sum yâo, ao jăk. Anŭn ta khăp ta pô. Kơ ih khăp ih pô, kơ ih dưi khăp kơ lŏn čar. Khăp ayŏng adơi iâu gah, ta khăp lŏn čar. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă anai lĕ ta khŏm ngă. Anŭn tơlơi phrâo lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tui kơ ƀuh lĕ tơlơi mơdah tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi pơhing mơ̆ng anai pơ anăp lĕ arăng či iâu ƀuôn sang sa tơlơi mơak, mĕt wa ƀuôn sang sa tơlơi yôm, tơlơi čang rơmang. Anŭn tơlơi yôm, tơlơi čang rơmang amăng thŭn anai yơh, ta ƀuh thŭn tui ñu lĕ blan 4 arăng kiăng iâu Yuan hăng ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ jing triă akŏ ƀĭt tơña kơ bruă lŏn čar ta pơngư, hiư̆m pă ñu hơdip hăng ta. Hmâo tơlơi đăp năng mơ̆. Hơgĕt ñu kiăng tŭ jum krao pơ kơ ta. Hơgĕt ñu pơhrăm kơ ta. Yua anŭn sa tơlơi yôm, mĕt wa ƀuôn sang ah. Anŭn tơlơi krŭ anai lĕ ƀu hmâo mơ̆n ôh, lu ƀuh ayŏng adơi mĕt wa yua đơm khua mơduôn đưm đă ră hlâo dih. Ta djai. Amăng čư̆ čan, djai tlê tlô, đa pơdjai tơdruă lĕ đa, ih ƀuh yơh. Hơgĕt tŭ yua. Ƀu hmâo tŭ yua ôh. Yua tơlơi anŭn ră anai dơ̆ng, ta mơdah tơlơi yet len lĕ abih bang bruă arăng yua tơlơi đaŏ. Yua tơlơi đaŏ ta kăn thâo hluh tŭ huĭ kơ djai dơ̆ng mơ̆. Kăng đaŏ, kăng ngă mục sư, kăng tơlơi kơ thâo hluh pơhiăp Ơi Adai, kăng huĭ jai. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi huĭ tui anai hiư̆m pă ta pơmĭn. Tơlơi đaŏ hơgĕt tŭ yua. Pơ tơlơi đaŏ lĕ ta anăm đing ôh, ih đing wĕ mơ̆ tui ñu, ih đing rŏk tơlơi yang sat, ih đing djơ̆. Mơ̆ ih lăng ƀuh tih anai, ƀă ñu yang sat anŭn, ƀôdah hiư̆m pă anŭn. Kơkuh rup trah anŭn, ih đing anŭn. Pơ anai kơ bruă sang anŏ ta pô, lŏn čar ta pô, ih tŭ huĭ ta mơ̆, đa lĕ hiư̆m pă bruă anŭn hmâo sĭt mơ̆. Đa lĕ hiư̆m pă lŏn čar ih pĭn ñu jing. Đa lĕ ƀuh Mi anai kaih pơngă pơ kơ ta, Prăng kaih ƀuh, đa lĕ ƀuh ayŏng adơi pơ Mi tih ñu pơthâo ngă, pơthâo ngă bruă kơđi čar hiư̆m anai. Ih ƀuh yơh. Tơdah ƀu hmâo ôh tơlơi truh mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, pơ Mi tih kăn thâo mă bruă lơi. Tơdah arăng hmâo ngă sat ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai arăng kăn thâo mă bruă lơi. Ñu khŏm hmâo ƀĭt tơlơi rŭng, hăng tơlơi truh, hăng tơlơi đuaĭ. Tlâo mơta. Yua anŭn kah arăng thâo tơña, arăng thâo mă bruă, thâo kơsem lăng, mĕt wa ƀuôn ƀuôn sang Đêga ta. Mơsĕ tui anŭn ayŏng adơi ah, kơ tơlơi mơ̆ng đŭng adơi hăng tơlơi ră ruai. Brơi ih thâo, ƀuh sem, thâo klă. Kơ tơlơi lŏn čar, hăng tơlơi keh kăl, ta anăm huĭ ôh. Yua mơ̆ng tơlơi thŭn phang phrâo anai, mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh laih thŭn 2024 anai. Arăng mă bruă kơčưm kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Anŭn tơlơi hrơi ih ƀuh laih, hrơi tơm brơi, tơm dih, ih ƀuh laih. Ih ƀôm, tơlơi arăng pơdjai, ih ƀôm yă, kơ anih kơring Dak Lak, yua pô đaŏ. Hiư̆m pă kơ anai Yuan ngă, djai hĭ gơ̆, rŏt tơkuai gơ̆ ñu ngă ih ƀuh, yua lĕ ƀu mŭt tơpul ñu. Laih dơ̆ng lu ană ƀuôn sang Đêga ta ñu tơm dăng ană Đêga ta, Jrai ta, jing Jrai đe pơnah ta ngă dăng ta pô ta anai. Ñu kơnơ̆ng tŭ mơ̆ng taih đôč ñu brơi nao kơ prăk brơi čơk ih. Anŭn anai thŭn blan anai mĕt wa ƀuôn sang, tơdah ih ƀu thâo răng. Ƀôdah ih ƀu thâo pơmĭn ôh kơ tơlơi anai yơh, pơluč kơnung djuai, pơluč yă ayŏng adơi, pơluč ană čô čŏ čĕ ih. Brơi thâo plih kơ tơlơi anai. Anăm hmư̆ hiăp kơ tơlơi anai. Khă dah tŭ pơ Mi tơ mơ̆. Ră anai tŭ pơ Mi hă anai lĕ hiư̆m pă ñu plư ngă kơ tơlơi đaŏ ih, sa tơlơi đaŏ nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo nanao. Mơ̆ng hlâo. Anŭn nhân quyền tôn giáo ƀu djơ̆ phrâo anai ôh sui laih. Yua hơget ƀu thâo jing. Nhân quyền ih thâo, djơ̆ kơ mŭt mač ayŏng adơi ƀuôn sang mĕt wa khŏm tŭ ôh. Human rights, tổ chức nhân quyền human rights, human rights ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Nanao yơh. Hiư̆m pă, ñu nao anai ñu plih, anai nao anai plih, kơ plih nanao nah. Ih thâo laih tơlơi anŭn. Yua ta ƀuh laih tơlơi anŭn hiư̆m pă ta ngă, ta pŏl ta čŭ pơdai anŭn. Rah pơdai. Ih rah laih sa thŭn anŭn lĕ ih yua ñu ƀu hmâo, hiư̆m pă pơjeh ih dŏ djă tơ mơ̆ pơjeh anŭn. Ih plih, ih plih mơneč kơdơ̆ng Yuan pia, chiến thuật kơdơ̆ng. Pơjeh anai ih rah ñu ƀu đĭ ôh, ih chăm sóc phân ñu ƀu đĭ ôh, anŭn pơjeh anai ih lui kơ, ih mă pơjeh pơkŏn lĕ ih pla. Anŭn kah. Pơ anai hiư̆m mă, mơ̆ng đưm tơ plih djă nao tơlơi phiăn ƀu thâo plih dơ̆ng tah. Ƀu thâo plih ôh, ƀuh thŭn anŭn lah, ƀuh thŭn anŭn lah, djai nao, đŭt nao, djai nao, đŭt nao yơh. Ƀu tơdah ta plih hiư̆m pă. Pơjeh anai ƀu đĭ, pơjeh tih lĕ đĭ, pơjeh tih ƀu đĭ, mă pơjeh anăp lĕ. Anŭn kah ta thâo jing. Ñu yua chiến lược rơmă bruă kơđi čar. Yua hăng tơlơi huĭ, tha huĭ kơ tha mơ̆, đai huĭ kơ đai mơ̆, mục sư huĭ kơ mục sư mơ̆. Kơ tŭ yua. Anŭn mĕt wa ayŏng ƀuôn sang kơ mơi hiăp anai lĕ ƀu djơ̆ mŭt mač kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta ôh. Brơi ta thâo pơmĭn glaĭ bruă hơget ta ngă. Ta ƀu ngă ôh. Bruă đưm đă ta hlâo ta ngă ñu ƀu jing ôh ta pơdơi. Plih bruă kơ tơlơi hơdră mă bruă anai dơ̆ng. Glông ha sa đôč glông. Niam ha sa đôč samơ̆ chiến thuật. Mơneč hơdră ta mă bruă ta khŏm plih. Anăm lĕ ta lĕ lui hĭ ơi yă đưm đă hlâo hmâo. Glông tŏ djă glông tơpul hma pơtê tơ anŭn. Phŭn apuh anai hnŏng phŭn apuh anai yơh. Ră anai ta kơnơ̆ng ta plih ta pla mơnơ̆ng mơnuă đĭ kiăng đĭ yar ôh jơ̆ anai. Kiăng pơtlaih ană ƀôn sang. Hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng pơtlaih ană ƀôn sang Dêga ta. Anŭn Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơjưh tơlơi yit leh. Bơni kơ hŏk ăk ih sem lăng. Hmâo mơnit mông mơ̆ng đung dơ̆ng tơlơi Jrai New Free anai. Bơni biă mă khăp ing.